tanang kau. Aduh, ado paniang lah sajuak surang. Biaso sahari dapek sajuta, iko satu pijak habih tadi. Mau sawo lah tagak lah dia. Ini bayar dulu. Nah, lembaga dong, kamu mangsa awak. Nah, cubo pikia, nah, baa supayo dapek mangsa gini. Wajib piti lagi kayo. Tagak lah, Mat, muang, ya. Jalan. Alah, tu, tagak lah, pikia tu. Kak, kua mangsa dia, kini ka kamar, Kak. Santai aja lu. Takuik jo Arfan. Persyaratan lalu siko itu ndak? Tahu lah, Bang. Kau tahu ndak? Ya, tahu lah, Bang. Dah, Kak. Pareman, paling bagak di kampuang kito. Cik Ponjong. Itu hubungan jual, Bang. Nanti urang lalu siko harus menyetor ka kami. Aduh, tidak, Bang. Bang manangih. Bang manangih, Bang. Aduh, tidak. Ada manangih, hati tidak manangih, ya. Adanya pikiran, ada payah, Bang. Aduh, tidak. Kau jual lah. Abang, badan lah. Manangih yang dikaca hari hujan lagi. Nah, apa barang? Wah, siang tu badan ang alih aja no. Kadet. Yo, kecil yang tu. Manangih yang dikaca. Ah, ni. Aduh, nyumpul. Ah, pilih nak. Padek. Apa? Lah, yang tu lah. Jan lah, Bang. Jan lah, Bang, jan lah. Sadih aja, Bang. Jan lah. Kau sendiri, Bang. Kau sendiri, Bang. Jan nangih, Bang. Ibo nak tu kok. Nangih. Hah? Ada PUBG lah, Bang. Jan lah, Bang. Main PUBG lah, Bang. Yang sayang je lah, Mak. Main tiang. Iya, nak. Kalau ambil tiang je kan. Oh, manginyam lah, pajau lah mu nang lagi. Sipa? Ada mas, Bang. Bang, jan lah, Bang. Ikan 7000 kami PUBG lah, cang bara paket ni lah. Tahu lah, Bang. Kau jadi dia piti tu. Bilang gila, hibur je lah. Bilang je lah. Bilang, bilang, bilang. Jan lah, Bang. Oh, maningga. Oi, lai, ni rapi lah. Sangat. Waduh, bangsa liak. Duak lah tu. Duak tangan om. Muah aja. Amuah adiak jadi bini abang nan ka-50. What? Masih bermain sih. Kalau tu dekat dengan orang yang 50, banyak ini, Bang. Tenang, 51, 52. Tahu. Sini, setor. Apa kecil, Bang? Makasih. Ya, apa lagi lah ni? Sini, ya. Apa ya, nah? Ah. Oi. Jadi kurang berjalan. Preman lah. Beko kalau ngetai awak dah nuntu dah awak dah beko sasai nah. Oi, nantiang. Kondang. Kondang deh. Ah, jangan dari pi pedang. Pi pedang. Oh, macam. Pedang. Ang siang, 10. Abang 10 buat dia tu. Tahu kau nak? Kalau bau bungo. Tahu kau nak? Mantu den tu. Dah karak. Preman. Itu lah, tak iya sekali hari nak. Iya, namanya kami nak awi je. Ayo ni ya. Wah, kami anggi, anggi, kami puaso ni lah. Kemana namanya kau? Kau ambil darah lebih berani tadi dorong dia. Pesanan sekolah itu kalian tak? Mantu den. Siapa nak buat sekolah? Ada. Ah, berarti kami pajak nyetor lah, kami ingat dia lah. Doang. Mari. Turang sako den. Mari, pajak. Turang sako den. Dah. Preman ke payuan turang. Wadaw. Sorry. Hah? Sorry. Kira lamo ko. Kau dah. Sek dah. Sek dah siko. Apa lalu dah yang sek dah? Piti Pitih ambo meh, pitih. Patang ko dah mambunuah urang baru. Pitih lah. Lalu-lalu lah dah. Lalu lah. Iko lah kau minta urang. Dah dress. Payuang main gitu, eh. Salah pun dibuat. Wah, pareman tu, kalau dah takuik, eh, tu payuang nyo macam yang lamo. Bisa yang siko tagak ni, Pak. Letak lah siko, mati. Hanyo main dabi, eh, biar. Sabik lebih, eh. Tapi dah apa? Aduh, takut. Pulang lah, Cak. Bangun dia, no. Lagi, lagi.